Lagu ai, lagut ni re ai. Masha num shaw ai mung, manu mana hti n dang ga shaw ai. Lam hkawm nga ding lanan, myit madu hte shaw ai. Tatut shaw ai hte, myit madu hte shaw ai. Maren re. Dai majaw Karai Kasang na man e, anhte gaw, Karai Kasang na n shawp n kap re, shinggyim masha re majaw gaw, anhte shinggyim masha ni shakut ai hku na, ndai ngarai kaw na lawt hkra n mai galaw ai. Dai majaw gaw, ya, Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha hpe tsawra ai. Anhte shinggyim masha hpe tsawra tim, anhte shinggyim masha gaw kap ai. Yubak mara dagam da hpe i matsat ai Karai Kasang re. Anhte hkyi hpe matsat ai zawn i, ndai hkyi hta grau na Karai Kasang matsat ai re. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe tsawra ai, rai tim, yubak hpe n tsawra ai, matsat ai. Dai majaw, anhte hte arau nga na matu gaw, anhte kaw nga shi matsat ai, ndai yubak mara ni hpe shi gaw jahkoi kau ya ra ai. Hpa majaw, shinggyim masha ni hpe yubak kap ai ngu na matsat ai mu, i, kanu kawa n rai nga, hpung up, hpung sara, hpung sara kaba ni n rai nga, Karai Kasang she re, anhte shinggyim masha hpe yubak kap ai ngu na matsat ai mu Karai Kasang re zawn, yubak kaw na lu jahkoi ya mu Karai Kasang sha re. Dai majaw gaw, Karai Kasang Kawa gaw kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai nga tsun na hte maren, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha a lapran e pahkam hkam ya na wa gaw da, Madu Yesu Hkristu ngu ai langai sha nga ai da. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu kaw nan lai na, nang hpe lu hkye la ai mungkan ga ntsa kadai mung n nga ai. Dai majaw gaw, anhte hpe Madu Yesu Hkristu gara hku hkye la ta nga yang, Chyum laika gaw anhte hti na re. Yawhan laika, daw kaba 1, kaji 29 hpe chyeju hte hti ya rit. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1, daw kaji 29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu mu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Ya, Chyum laika tsun na i, kai. Mungkan ting gaw ngarai hkrat na matu i, hkrat ai rai sa. Anhte gaw gara hku na ma n mai law sai. Hpa majaw, nang galaw shut ai yubak mara ni hte seng na hti n dang hkra, Karai Kasang a na man e dan dawng dawng nga sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai, nang ngarai hkrat na hpe n ra ai, nang hpe sumsing mun na shi nga ai shara hte nang hte arau nga mayu Karai Kasang re majaw gaw, nang hpe hkye la na matu, Madu ngu ai Yesu Hkristu hpe na a matu, anhte a matu, yawng a matu, Karai Kasang gaw shangun dat ya sai re. Dai majaw, ndai Madu Yesu gaw gara hku na hkye la ngu anhte chye ra ai. Chyum laika gaw tsun, mungkan ga a yubak hpe de gun la kau ya na sagu kasha hpe yu mu, nga tsun ai. Yawhan kaw sa wa shaloi, Yawhan gaw shi makau na ni hpe, i, shachyen ya na, yu mu, htaw gaw, ya sa wa dai wa gaw, mungkan a ting a yubak hpe gun la kau na gaw, dai wa re, dai sagu kasha re nga na, i, shi hpe, i, shachyen ya, rai tim kadai n chye, Yawhan langai sha chye. Dai majaw gaw, mungkan ting a yubak hpe gun la kau ya ai, nga na Chyum laika tsun da hte maren, ya madat nga ai, hpunau, hpuba ni, kana ni, mahkra, mungkan ting a yubak mahkra hpe, Madu Yesu Hkristu gun la kau ya lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak hpe gara hku gun la kau ya ngu hpe chye ra nga ai. Dai majaw gaw, nang ngai anhte yubak ra, Karai Kasang gaw n ngam da, yawng a yubak gun la kau ya nga ai. Dai majaw gaw, anhte yubak hpe gara hku gun la kau ya ta nga yang, Esaia laika 53, kaji 6 hpe anhte yu na re. Esaia laika daw kaba 53, daw kaji 6. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkan mat saga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Chyeju kaba sai. Esaia laika gaw kaning nga tsun na ta nga yang yu. Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ya ne, Yawhan 1:29 gaw kaning, mungkan ting a yubak hpe gun la kau na sagu kasha. Ndai gaw sagu kasha ngu na Karai Kasang anhte hpe tsun da gaw, anhte chye na nut moi, ga shaga dingsa de na, wan na hkungga nawng ai, i, dai lam hpe nang lu matut mahkai na matu re. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan shinggyim masha yawng a matu hkungga Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe shatai kau sai. Dai majaw gaw, nang ngai anhte yawng a matu, Madu Yesu Hkristu gaw sagu kasha tai let hkungga tai la kau sai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkungga sagu tai mat sai re majaw gaw, jahtum na hkungga rai sa. Dai majaw gaw, anhte na yubak mara da, anhte a mahkra yubak mara hpe shi ntsa e mara da kau sai. Gai, yubak kap ai ngu na masat da gaw garai, yubak kap ai gaw anhte ni rai sa. Dai majaw gaw, nang ngai shani shana shut pyi ai yubak mara mahkra hpe, Karai Kasang gaw sagu kasha rai nga ai Madu Yesu Hkristu a ntsa e, anhte a mahkra yubak mara hpe shi ntsa gaw mara kau dat sai. Dai majaw gaw, nang lai sai dan hpa mi galaw wa tim, hpa mi byin wa tim, nang kyu hpyi nna nang lawt ai n re, nang dinghpring nna nang lawt ai n re, nang shakut nna lawt ai n re, nang nawku jawng sa nna lawt ai n re, na yubak mara mahkra hpe yubak kap ndai ngu na masat ai ndai Kawa Karai Kasang nan, anhte yubak mara hpe la nna, Yesu ntsa gaw mahkra yubak mara hpe mara kau dat sai. Dai majaw, nang kaw yubak mara naw nga na i? Sep kawp n nga sai. Kadai kaw yubak mara kap mat sa? Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu kasha hkungga gaw yubak kap mat sai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw yubak kap ai hkumhkrang tai mat sai. Rai tim, anhte kaw gaw yubak mara sep kawp n nga sai. Hpa baw majaw, anhte a yubak mara mahkra hpe Yesu ntsa gaw mara kau dat sai. Ndai lam hpe chye na du, ga shaka dingsa de na, i, wan na hkungga nawng na du, Israela masha ni hkungga la sa ra ai, hkungga la sa na n ngut ai, sagu bainam i, tumsu hkru du ni la sa na nawng jau ra. Dai majaw gaw, Israela masha ni la sa ai bainam a ntsa e, hkinjawng agyi wa gaw, dai Israela a yubak mara hpe shanhte la sa ai sagu ntsa gaw, bainam ntsa gaw mara kau dat ya. Dai rai nga. Ya mung, Madu Yesu Hkristu hpe sagu ngu ai hkungga hpe shatai kau nhtawm, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a yubak mara mahkra hpe Yesu ngu ai sagu ntsa gaw mahkra mara kau dat sai. Dai majaw gaw, nang lai sai dan hpa mi galaw wa u ga, gade n hkru n chawp ai mi, nang ga matsat shabap mi galaw u ga, nang kaw yubak mara sep kawp n nga sai. Yesu mahtang yubak kap ai sagu hkungga tai mat sai. Dai majaw gaw, nang hpe yubak kap ai ngu na Karai Kasang n masat sai. Dai hku na nang hkam la ga, nang kaw yubak mara sep kawp n nga sai lu, na yubak mara lai sai na nang galaw ai lam ni mahkra, Yesu ntsa gaw yawng mara kau dat sai. Dai majaw gaw, kadai mahtang yubak lu, Yesu mahtang yubak hkumhkrang hkumgawng tai mat sai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu yubak kap mat sai re majaw gaw, Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe tsawra lu nga ta? N mai tsawra sai. Dai majaw gaw, Mahte laika daw ba 27, kaji 45, 46 gaw asan sha tsun da i. 45, 46 gaw asan sha tsun da. Kaning nga tsun na ta nga yang, wudang ntsa gaw Madu Yesu Hkristu jen hkam ai shaloi, "Wa e, Wa e, hpa baw majaw ngai hpe kau da nga n ta?" nga na, manu mana shabam ai hte, yawn ai hte, Karai Kasang Kawa hpe jahtau nga. Hpa baw majaw, na a yubak mara marang e, Kawa Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kau da kau sai. Rai tim, nang hpe n lu kau da sai, nang hpe tsawra lu sai. Hpa baw majaw, nang kaw yubak mara sep kawp n nga mat sai re majaw gaw, nang hpe Karai Kasang lu tsawra sai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe n lu tsawra sai. Hpa baw majaw, anhte a yubak mara mahkra shi ntsa gaw mara kau dat sai re majaw gaw, shi gaw yubak kap ai hkumhkrang tai mat sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw yubak ngu hpe gade ram matsat a ta nga yang, kasha shingtai hpe ba gaw myi man n lata ai. Anhte a marang e shi hpe myi man i kau da kau sai. Rai tim, anhte hpe n lu kau da sai. Anhte gaw yubak mara n nga sai re majaw gaw, dai majaw gaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu a ntsa yubak mara mara kau dat marang e, yubak kap sai Madu Yesu hpe Kawa Karai Kasang n lu tsawra sai. Myi man kau da i. Elohim, Elohim, lama sabakhtani, nga na i shi jahtau ai. Lachyum gaw, Wa e, Wa e, ngai hpe hpa baw majaw kau da ta? Nga i. Grai yawn ai, htani htana n hka ga, Kawa Karai Kasang chyoi pra wenyi. Ya anhte hpe hkye la ai marang e, Kawa Karai Kasang hte kasha ni hka ra mat ai. Rai tim, htani htana ndai jahkring sha re. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe Kawa Karai Kasang kau da ai. Dai majaw gaw, Kawa Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ta nga, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra lu ai. Dai majaw gaw, kasha shingtai hpe pyi i jaw kau gaw da, nang hpe tsawra ngu gaw, gade ram tsawra ai ngu, tsawra myit nang chye na sai. Dai majaw gaw, na, ya dai ni kaw na, na a ntsa Karai Kasang gaw tsawra sai. Madu Yesu Hkristu ntsa yubak mara kam sai majaw gaw, Madu Yesu hpe Kawa Karai Kasang gaw n mai tsaw sa, myi man kau da sai. Dai majaw gaw, ya Chyum laika gaw ndai hpe madi shadaw da ai laika, 2 Korinhtu, daw kaba 5, kaji 21 hpe anhte yu ga. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 daw kaji 21. Shi hta e Karai Kasang a dinghpring ai ni anhte tai wa u ga, shi yubak n chye ai wa hpe anhte a matu mara yubak shatai wu ai. Chyeju kaba sai. Gai. Ya Chyum laika Korinhtu daw kaba 5, kaji 21 gaw tsun, yubak n chye ai ngu gaw Yesu hpe tsun ga, yubak n chye ai wa hpe gaw Yesu tsun. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang re majaw gaw yubak tsep kawp n nga ai. Shi mungga hkaw ai ten na, shani shana shi hpe mara tam ai, hkinjawng ni, Hparishe ni, shani shana e mara tam ai, tsep kawp mara n mu ai. Shi hpe rim mala na, Herod, Pilat gaw i mara jep ai. Dai law mung mara n nga ai. Herod hte Pilat pyi gaw Yesu hpe dat mayu ai. Dai majaw Barnaba hpe i shaga la nna, Barnaba hpe dat na i, Yesu hpe dat na i, lata la shun ai. Aw, Israela amyu masha Barnaba hpe dat, Yesu hpe sat nga na shanhte lata la. Dai rai nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe n chye ai hkawhkam pa gaw, Yesu kaw yubak mara n nga ngu hpe chye ai, i, dat mayu ai. Rai tim, Israela amyu masha ni nau jahtau ai marang e, Israela amyu masha ni shanhte hpe lata la shun ai, Madu Yesu hpe sat kau na hku na shanhte lata la re. Dai majaw gaw, yubak n chye ai wa hpe da, anhte a matu mara, hpa baw shatai da nga, yubak shatai kau sai. Gai, shawoi gaw, nanhte mungkan shinggyim masha ni yubak masha re nga na yubak shatai ai, yubak kap ai nga na i, anhte hpe masat ai Karai Kasang gaw, ya anhte hpe yubak masha ngu na n mu sai. Kadai hpe yubak shatai kau ta nga, shi kasha rai nga ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai kasha shingtai hpe sagu hkungga hku na shatai kau na, shi ntsa gaw yubak mara mahkra mara kau dat ya na, yubak shatai kau sai. Dai majaw gaw, kadai kaw yubak kap, nang kaw yubak mara n kap sai. Madu Yesu Hkristu gaw yubak mara kap mat ai, yubak masha tai mat sai. Dai majaw gaw, yubak n chye ai Yesu hpe anhte a matu mara yubak shatai kau sai. Gai, shi a majaw, shi a marang e, anhte gaw da dinghpring ai kaw du wa sai, dinghpring ai tai wa sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw nang hpe gara hku mu a ta? Yehowa Karai Kasang a man e, shi a marang e, Karai Kasang a man e, anhte gaw da dinghpring ai kaw du wa sai. Dai majaw gaw, nang hpe Karai Kasang gara hku mu a ta nga, dinghpring ai wa ngu na mu sai. Dai majaw gaw, hpa baw majaw, nang gaw yubak mara n kap sai, lai sai dan nang hpa mi byin wa u ga, nang byin wa sai hpe nang myit shamyit madan u. Na a mabyin masa ni mahkra na Karai Kasang gaw yubak mara mahkra hpe Yesu ntsa gaw mahkra mara kau dat sai majaw gaw, Yesu gaw yubak shatai kau sai. Rai tim, anhte gaw shi a marang e, anhte gaw Karai Kasang a man e hpa baw tai sa, dinghpring ai wa. Dai majaw, galoi mung tinang hkum tinang, ngai yubak masha re ngu na galoi shum hkam la. Satan gaw nang yubak masha re ngu hkrai galoi mung hkam la shun ai re gaw. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe yubak masha re ngu na galoi mung n hkam la shun ai. Gara hku hkam la, Yesu Hkristu a marang e, shi a ntsa yubak mara mahkra mara kau dat marang e, ngai gaw dinghpring ai masha tai mat sai, ngu na, nang dai ni kaw na hkam la ga. Lai sai dan hpa mi byin wa byin wa ga, Chyum laika gaw Karai Kasang a aga re ai, n kam shum rai. Na yubak mara mahkra tsep kawp yawng mahkra langai ma n ngam da, Yesu ntsa gaw mara kau sai. Dai majaw gaw, nang hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai wa ngu na, Karai Kasang gaw masat sai re. Dai majaw gaw ya, Yesu ntsa gaw mara kau dat sai, yubak mara hpe Yesu Hkristu gaw ndai hku n tawn da, gara hku hparan kau ya ngu hpe ma azin ayang chye ra ai. Gai, anhte gaw, ya, Chyum laika yu ga, 1 Yawhan, daw kaba 1. Kaji 7 hpe hti na re. 1 Yawhan laika, daw kaba 1, daw kaji 7. Shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ga ai hte, shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai. Chyeju grai kaba sai. Gai, Chyum laika gaw asan sa tsun da. Nang shani shana hti n dang ai, i, Chyum laika gaw grin tsun ai, anhte langai hte langai tinang galaw shut ai yubak mara ni mahkau, gade ram law da nga, na baw kaw kap ai singgawng kara hta n-ga na law ai da, Chyum laika gaw tsun da. Hpa majaw, anhte gaw tatut shut ai hpe sha mara shut ai, myit kaw nan shut ai ni grai law ai hti n dang ai, ndai ni mung tatut shut ai hte maren sha re. Dai majaw gaw, anhte shani shana galaw shut ai yubak mara mahkra hpe, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e jen hkam ai shaloi, shi a hkum kawng kaw zingri zingrat ai marang e hkaw kau ai chyoi pra ai asai hte da, anhte a yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya ngut sai. Jasan jaseng ya na nga. Jasan seng ya na nga jang gaw, she n galaw ya ga, she n jasan seng ya ga. Ya Chyum laika tsun ai gaw, Yesu hkaw kau chyoi pra ai asai hte, anhte a yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau sai, nga na Chyum laika gaw tsun da ai hte maren, ya anhte chye ra ai gaw, ya anhte chye ra gaw, yu Madu Yesu hkaw kau ai asai hte, hpa baw hpe jasan seng kau ya dang ya, mayat sha anhte Chyum laika hti sai, mara raw hkungga asai. Nanhte a myit masin kaw nan galaw ai lam ni mahkra hpe htinglu htingrai ya, shalawt ai lam hpe tsun ga, ya anhte htinglu htingrai ai lam hpe anhte nau n lang ai, anhte Jinghpaw ga gaw. Rai timung, Chyum laika gaw, htinglu htingrai yang gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran na ndai myit masin, tatut, n-gup hte i galaw ai lam ni mahkra hpe, ndai mara ni mahkra hpe gaw da, asai hte jasan seng ya re nga tsun da. Dai majaw gaw, mara raw hkungga asai. Anhte ndai gaw nlang ngu gaw, manu mana law, ndai gaw nlang ngu gaw, yubak mara dagam dala dahku nang sumsawn la. Ya anhte ndai i, ndai anhte grammar chye ra. Nlang ngu gaw, yubak a majaw nang kaw i galaw shut ai nlang hte hpe da i, nlang hte hpe asai hte jasan jaseng kau ya ai, nga na Chyum laika tsun da. Dai majaw gaw, mara raw hkungga asai, nga na tsun da. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hkaw kau ai asai hte, anhte a yubak nlang, yubak a majaw galaw ai nlang hte mahkra hti n dang ai hpe, jasan jaseng kau ya sai, nga na Chyum laika tsun da. Dai majaw gaw, Karai Kasang na man e, asai gaw, anhte yubak majaw galaw ai nlang hte mahkra hpe jasan seng kau ya sai re. Dai majaw gaw, nang shani shana i hti n dang ai shut-myit mara mahkra hpe, asai hte jasan seng kau sai. Gai, asai hte dagam dala hpe mai shalawt a ta? N mai nga ai. Ai jang gaw, Chyum laika yu ga. Dai majaw gaw, nang shani shana shut ai shut-myit mara ni mahkra tsep kawp n nga sai. Hpa baw de shalawt ya, asai hte jasan jaseng kau ya ngut sai, ngut mat sai. Nang n galaw ra, Karai Kasang Madu Yesu asai hte shangut kau ya sai re. Gai, wudang hte hpa baw a lam hpe shalawt ya, shangut ya ta nga yang, Galati daw kaba 3, kaji 13 hpe anhte hti yang mu na re. Galati laika daw kaba 3, daw kaji 13. Hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Ya Madu Yesu wudang ntsa e jen hkam ai ngu gaw, kaman lila n re. Madu Yesu wudang ntsa kaw jen hkam ai gaw, wudang ntsa kaw dagam dala hkrum sha ai gaw, nang ngai yawng kaw lawm ai, htaw kaji kawoi kaw nan lawm hkrat wa ai, Karai Kasang dagam da mi rai ga, kanu kawa kaji kawoi masha law law mi nang hpe dagam da mi rai ga, nang e ra hku, nang hpe dagam da, htaw kaji kawoi kaw nan dagam da i, adawt sat na si u ga, hpaji n chye u ga, hpa galaw tim, n awng dang ngu na dagam dala da jang, na kawa hpe dagam da jang, nang kaw mu lawm sa, htaw kashu kasha kaw mu yawng lawm hkrat wa. Ndai zawn e dagam la mahkra hpe, Yesu Hkristu a wudang ntsa e dagam la hkrum ai marang e, anhte a jep ai tara a dagam dala kaw na hkrang shaw la ngu sai. Ya, kanu kawa hpe hkungga u, nga na n hkungga jang, mara lu sa. Mara lu ai, i. Rai tim, kanu kawa dagam dat jang, dagam dala lu ai. Kanu kawa n dagam jang, dagam dala n lu ai. Dai re. Dai majaw gaw, ya anhte ndai zawn rai nna i, ndai jep ai tara a marang e dagam dala lu ai anhte shinggyim masha ni kaw na, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa jen hkam ai marang e, anhte a jep ai tara a dagam dala kaw na hkrang shaw la kau sai, nga tsun ga. Dai majaw gaw, dagam dala nang kaw naw nga ni, tsep kawp nang kaw n nga sai yaw. Nang atsawm sha madat hkam la ga. Nang kaw kadai mi dagam da u ga, nang gaw, nang hpe tsawra ai Madu Yesu Hkristu gaw, nang dagam dala hkrum na marang e, nang wudang ntsa gaw shi nan na dagam dala hkrum nna, na a dagam dala hpe nang hpe shalawt ya sai da. Dai majaw gaw, nang ngai anhte gaw kadai mi dagam tim, dagam dala n nga sai hpe nang hkap la nu. Dai majaw gaw, ya anhte dagam dala kaw na lawt na matu hpa baw naw galaw ra, hpa mung n galaw ra sai, kadai galaw ya, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai gaw, na a dagam dala ma n nga mada, yawng lawm ai. Ndai wudang hpe mu ai de, aw, wudang gaw Yesu Hkristu jen hkam ai marang e, nye dagam dala ngai gaw kap ai mahkra lawt sai, Yesu shalawt ya ngut sai ngu hpe nang hkap la nu, nang kaw tsep kawp n nga sai. Dai hpe anhte chye ra. Dai majaw ya anhte Hkristan ni i, ndai hpe n chye re majaw she, ya grai rai na galaw i, galaw nga ma ai. Maran rang maran i, marip rang marip, lahtaw rang lahtaw, tangbau rang tangbau rai na, amyu sha ni kahkyin la nhtawm, anhte kaji kawoi kaw lawm hkrat wa dagam dala hpe shalawt na matu, wudang kaba ni sat na anhte kyu hpyi la ga, wa kaba ni, uloi kaba ni sat na kyu hpyi la ga, dan jang she anhte amyu ni i galu kaba wa na ra ai, anhte gaw dagam dala nga na re, nga na dai hku na anhte jawm galaw ma. Dai gaw hpa baw da ngang, Madu Yesu Hkristu galaw ai dagam dala kaw na shalawt ai lam hpe jahpoi ya, asawng ya, maren re. Dai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu gaw ndai wudang ntsa gaw a marang e lawt sai ngu tim, Madu e, nang wudang ntsa lawt ai nga i, dagam dala shalawt sai nga hpa n lawt ai. Nang gaw anhte hpung up hpung sha ni i, kyu hpyi kaba galaw jang she dagam dala lawt ai, ngu na she, wudang kaba, uloi kaba ni, wa kaba ni sat na, kyu hpyi hpawng ni, woi galaw jawm galaw ma ai. Dai gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai i, wudang a lam hpe n gawn n sawn galaw, Karai Kasang hpe jahpoi asawng jahpyak ai ni rai ma ai. Dai majaw anhte n mai galaw ai, Yesu Hkristu hkye hkrang la ai gaw anhte a yubak mara dagam dala langai ma n nga mada. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu, ngai gaw nanhte yubak sha hkye la ai, mara sha hkye la ai, dagam dala gaw ngai nga mada yaw, nanhte hpung up sha ni hpe shaga na i, wudang kaba ni, uloi kaba ni sat na kyu hpyi hpawng hte shalawt mu, nga na Chyum laika gaw n ka da. Dai majaw gaw, ya anhte law law ndai dagam dala hpe shalawt ai lam ni n bung hkat ai. Hpa baw majaw, Chyum laika hpe n chye majaw. Dai majaw, dagam dala kaw na lawt na matu, u hkrawng langai mi ma, u langai mi ma n si ra ai. Ndai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai hkum tsup ai lam hpe sha tsun dan u, dai hpe na na hkap la dat jang, nang dagam dala lawt sai, shupyit mara mung yang asai hte lawt sai, nga na Chyum laika ka da sai re. Dai majaw, nang ndai kaw na lawt na matu nang n galaw ra, Yesu shalawt ya ngut sai hpe nang na na hkap la na sha ahkyak ai. Dai majaw, ya anhte Hkristan ni law law gaw ndai dagam dala hpe dan di ai lam ni law law galaw ma ai. Dai gaw Karai Kasang hpe jahpoi lam ni re. Nkau mi gaw grau hku galaw ta nga yang i, Yesu a ndai Chyum laika, Yesu a Chyum mungga gaw da n tawng n htu re. Dai majaw, ndai Chyum laika n tawng n htu de kahtam di ra ai, nga na she gai. Dagam dala lawt mayu ai ni shawng de pru wa ri, nga na shawng kaw hput di sat di na she, dagam dala shalawt ai bungli rai ma ai da. Ndai Chyum laika hte hpung masha ni hpe baw abyen ya i. Byin ai Chyum laika hte ning nga na sha, baw kaw sha hkra ya n re. Chyum laika hte i, Chyum laika gaw n tawng n htu re majaw, ndai hte kahtam di ra ai, nga na Chyum laika hte baw kaw abyen ya. N-gun dat na sha, dai hku na abyen ya. Dai zawn ni hkrum sha, dai gaw shut ai lam re. Dagam dala kaw na lawt na matu, nga wudang ni sat na ma hpung up sha hpe shaga na, hpung reverend ni shaga na, kyu n hpyi ra. Reverend ni, hpu masha ni, kyu hpyi na shalawt lu ai dagam dala Chyum laika gaw langai mi mung n nga ai, kam ai ram tam mu. Dam jaw, dagam dala ngu gaw, Karai Kasang sha she mai shalawt ai re, hpung up hpung sha ni n lu shalawt ai, hpung up hpung sha ni tinang a dagam dala hpe gaw tinang n lu shalawt ai, i, Yesu sha she shalawt la ai re, dam jaw gaw, ya anhte hpung up hpung sha ni dagam dala hpe shalawt ai bungli kyu hpyi lamang hpe galoi ma n galaw ga. Rai tim, anhte chye ra gaw, kyu hpyi hpawng n mai galaw n re, mai ai, tinang a akyu lu na matu, Karai Kasang gaw kyu hpyi la hpawng kaba galaw, wudang ni sat na galaw, mai ai, tinang chyeju shakawn hpawng ni galaw, mai ai. Rai tim, ngai tsun mayu gaw, dagam dala kaw na shalawt na matu, wudang ni sat na, uloi ni sat na, wa kaba ni sat na, hpung masha hpe shaga na, galoi mu, dagam dala shalawt na matu kyu hpyi hpawng galoi shum galaw, kam ai ram galaw, galoi ma n lawt ai. Wudang ni chyawm si mat na re, uloi ni chyawm si mat na re, wa ni chyawm si mat na, shamai tai mat na re. Rai tim, na dinghku kaw nga ai, nang kaw kap ai, dagam dala galoi ma n lawt ai. Dai hpe anhte chye ra ai. Dam jaw gaw, anhte dagam dala shalawt na matu hpa ma n galaw ya. Ya nkau mi gaw hpa baw galaw ta nga yang, mai sau pa jaw na ndai gaw, tinang a dagam da kaji kawoi na dagam la ni ka na, tinang mara ni ka na, tawng kaw bang na, i, wan nat ai lam ni galaw ai. Dai ni gaw Karai Kasang hpe jahpoi ai ni rai ma ai. Ndai hku na she laika mai sa gaw ka na she mai shalawt yang, wudang ntsa gaw Yesu Hkristu ma n lung ra sai, n jen ra sai. Dai majaw gaw, nang na zawn ka na, hpung masha ni ka shun na, n mai lawt ai. Dai gaw, anhte hpung masha ni hpe lam woi shadam ai re. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe, jahpoi asawng ai Satan a bungli kaba re. Dai majaw, galoi ma, mai sa gaw ka na, chin gaw bang na, galoi shum galaw mu, dai hku na ma galoi ma n lawt ai. Nang mai sa kaw ka ai ndai shut mara ni, dagam la ni, nang ndai kaw ka hpe, nang galaw hpe lu ka ni, Chyum laika kaw tsun da, nang galaw ai yubak mara gaw da, pungding kaw nga ai singgawng kara hta n ga na, nang kaw law ndai nga, nang shani shana myit masin e sut ai, tat dut shut ai ni, nang n dang ka ai. Rai tim, nang gaw majoi ka masu na dai bang ai gaw, nang Karai Kasang hpe asawng ai bungli galaw ai lam re. Yang gaw ma, chyu chyu ik jaw na, chyu chyu ik langai hpa langai jaw na, dai chyu chyu ik gaw dagam dala hpe madawn bang kashun ai lam ni mu ai. Dai zawn e galaw ai ni le mahkra gaw kaman re, Satan a bungli kaba re. Yang gaw ma, wenyin sanat de gap di ai. Nang gaw dagam la nga rim jaw, dai dagam dala hpe dan di kau ra, gap di kau ra nga na, sanat hte gap di ma, ding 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 nga na i, ma ni kasup sak hkat ai zawn nga na, dai hku na, dagam dala hpe wenyin sanat hte, wenyin nhtu ni hte kahtam di, gap di rai na, dai hku galaw ma ai. Dai ni gaw Satan a shalum shala masha ni re. Dai majaw gaw, dagam dala kaw na lawt na matu gara amyu sha ni ma n galaw ra ai. Nang gaw anhte hpe tsawra ai Madu Yesu Hkristu gaw nang hpe tsawra ai marang e, na a dagam dala mahkra matu hkam mana sha ngut sai. Dai majaw, Chyum laika kaw tsun ai, Yesu gaw dagam dala hkrum ai marang e da, anhte a jep ai tara dagam dala kaw na hkrang shaw la ngut sai. Na a dagam dala tsep kawp n nga sai, shut mara n nga sai. Dai hku na Chyum laika kaw anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte dagam dala kaw na lawt na matu, u hkrawng mi ma n si ra sai. Ndai hkum tsup ai Karai Kasang hkye hkrang la lam sha, anhte tsun dan ga, dai tsun na na jang dagam dala lawt sai, dai hpe anhte asan sha chye lu ga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe, i, wudang a lam hpe jahpoi asawng ai, anhte n tai ga, dai majaw gaw, galoi ma hpung sha ni woi galaw tim, galoi shum galaw, galoi n mai galaw, chyeju lu na matu hpung up sha hpe shaga na, kyu hpyi hpawng galaw mai ai, dai chyawm gaw mai. Dagam dala kaw na lawt na matu, gara hpung up sha ma anhte hpe n lu shalawt ai, gade mi kyu hpyi de n mai lawt ai. I, shamai chyawm lu sha na, i, hpung sha ni wa ti chyawm gaw, i, kan chyawm gaw hkrum wa na le, rai tim dagam dala chyawm gaw nang n lawt ai. Yesu Hkristu sha she shalawt ya bungli re, dai hku na anhte chye na ra i. Dai jang gaw, ya anhte yubak kaw na lawt na matu, hpa baw galaw ra, si ra ai. Yubak a shabrai gaw si ra nga re majaw gaw, si nan si ra. Rai tim, anhte hkrai anhte si jang gaw, ngarai hkrat na. Hpa baw majaw, anhte shinggyim masha gaw si ai kaw nan n lu hkrung rawt lu ai. Dai majaw gaw, kadai hte arau si ra, Madu Yesu hte arau si ra ai. Arau si ra ai. Hpa baw majaw, Madu Yesu Hkristu sha she Karai Kasang re majaw gaw, si ai kaw nan hkrung rawt lu ai gaw, Madu Yesu hkra re ai majaw gaw, dai Madu hte arau si ai lam hpe anhte azin ayang chye ra na ra ga ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gara hku na anhte hpe yubak kaw na shalawt dat ta nga hpe anhte chye na matu gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 12, kaji 32 hpe anhte hti na re. Yawhan laika daw kaba 12, kaji 32. Ngai chyawm gaw ga kaw nna sharawt tawn da ai hkrum jang, ngai masha yawng hpe ngai hpang de gang la na we ai, ngu nna htan mu ai. Chyeju kaba sai. Kai, Madu Yesu Hkristu tsun nga ai, punggum gawng ga ntsa kaw na sharawt da hkrum jang da, ngai gaw da ga ntsa kaw na sharawt da hkrum jang, masha yawng hpe da ngai hpang de gang bang la na re da, ndai lam hpe anhte chye ra i. Dai majaw gaw, ya anhte chye ra gaw, Madu Yesu ga ntsa kaw na sharawt da hkrum ai shaloi, shinggyim masha yawng hpe shi hpang de gang la na re nga tsun da. Dai majaw gaw, ya anhte ndai hpe chye na matu, ya gai, anhte shinggyim masha mahkra gaw Adam hte Ewa kaw na shangai shabat wa i. Rai yang, ndai Adam hte anhte shinggyim masha ni she n shangai yang, kadai kaw nga, Adam hte Ewa a nhkyang kata kaw ningli tum hku na anhte rawng ai re. Dai majaw gaw, shinggyim Adam sha gaw anhte sha, Adam shut ai gaw anhte shut ai, Adam n madat ai gaw anhte n madat ai, baw sha rai wa dai re. Dai majaw, Adam kaw na shangai shabat ai mahkra gaw yubak masha. Dai majaw gaw, Adam a kata kaw bang da ya mung, Karai Kasang sha re. Adam a kata kaw bang da ya zawn, Madu Yesu Hkristu mung, shi a kata kaw e shinggyim masha yawng hpe shi hpang de gang la kau sai re. Dai hpe anhte chye ra. Dai majaw, Chyum laika gaw kaning nga tsun na ta nga yang, shawng na Adam gaw da shinggyim masha re da, jahtum na Adam chyawm gaw da i, anhte a wenyi hpe jahkrung ya ai Adam re da. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai, jahtum na Adam, wenyi hpe jahkrung ya. Kai, shawng na Adam, jahtum na Adam ngu ka da ai gaw majoi n re i. Ya ndai masha hku na gaw, shawng na masha i, nambat lahkawng masha hku na i, ka da ai. Nambat lahkawng Adam n nga da law, dai hpe anhte chye ra yaw. Masha hku na gaw, nambat lahkawng na masha i. Adam hku na gaw, hpang jahtum na Adam. Shawng na Adam, hpang jahtum na Adam na ka da gaw, shawng na Adam a kata kaw anhte rawng ai zawn, jahtum na Adam kaw mung, anhte hpe bai shi a kata kaw gang bang la ai, ngu hpe anhte Chyum laika hku na anhte asan sha chye lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu sumsun, nat a i, nat a ndai atsam hte pyi gaw, masha langai a hkumhkrang kata kaw, ndai wenyi chyasam hpe mai bang ya nga. Ya ndai gaw nat galaw ni grai chye i. Masha langai kata kaw nat chang na hku mai galaw ya nga. Kai, dai hpe gaw, Karai Kasang n re lu, ya Chyum laika gaw rawng ai i, legawng ngu ai ndai nat shung ai la da wa. Yu ai shaloi gaw, masha hkumhkrang langai mi gaw legawng ngu ai i, nat gaw i, manu mana law dik ai hti n dang ai nat re, nga na tsun da ai. Yu, dai kaw na jahpru dat ai shaloi gaw, wa 2000 jan hka de kumhtawn bang si mat ai. Gade ram, masha hkumhkrang langai gaw nat 2000 rawng ai. Dai pyi gaw awa hpe hti na, anhte gaw nat hti ai rai nga. Wa langai gaw nat langai, wa langai gaw nat 10, 20, 100 jawn ai kadai n chye, wa langai gaw nat langai rai na re ngu na anhte dai hku hti majaw, nat 2000 ram nga ai ngu na dai hku na anhte i sawn la ai i, dai hku re. Rai timung, Chyum laika gaw, legawng gaw hti n dang ai nat lam hpe anhte tsun da. Dai majaw gaw, yu masha langai mi a kata kaw gaw nat ni hti n dang ai mai rawng ai i. Ya Madu Yesu Hkristu ngu ai jahtum na Adam kaw mung, shawng na Adam gaw anhte hpe wenyi ningli hku na shi kaw bang da ai zawn, jahtum na Adam hpe mung, yubak masha hpe, yubak ningli hpe, shi kata kaw anhte hpe bang la nna, shi hte sat kau re. Dai majaw, wudang ntsa kaw chyen hkam ai shaloi, Madu Yesu Hkristu langai sha n re, ya ndai kaw madat nga nang ngai anhte yawng mungkan masha mahkra hpe shi kata kaw, Karai Madu Yesu kata kaw gang bang la kau sai. Dai majaw gaw, ga ntsa na sharawt da hkrum ai shaloi, masha yawng hpe ngai hpang de gang bang la na re, nga tsun na hte maren, Madu Yesu wudang ntsa kaw chyen hkam ai shaloi, nang ngai anhte yawng mung shi hte arau sha lawm ai, ngu ai anhte chye lu ai. Dai majaw gaw, Jahtum na Adam gaw da, anhte a wenyi hpe jahkrung ya na. Hpa baw majaw, Satan hte seng ai ndai ru sai hpe Karai Kasang sha hte mai sat la ai. Anhte hkrai anhte hkrai n mai sat la ai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a kata gaw anhte yawng hpe ladoi, i, manaw magam, mala, makaw, malu nga na yawng hpe, anhte hpe yawng hpe shi kata kaw gang bang la na, shi hte arau sat la ai. Hpa baw majaw, yubak ngu ai ru sai kaw na lawt na matu gaw si ra ai. Yubak gaw law law n re, yubak gaw langai sha re, ru sai langai sha re. Mawa ni mung lu yubak masha re, Myen mung na masha, dan na masha mahkra yubak masha, gala mung na mungkan shinggyim masha mahkra yubak masha sha, ru sai langai sha re. Dai majaw shinggyim masha mahkra, bungli mara galaw mahkra gaw, yawng bung ai gaw dai re. Dai majaw gaw, ndai yubak ngu ru sai kaw na lawt na matu gaw si ra ai. Kadai hte arau si ya, Yesu hte arau si ra ai. Dai majaw gaw, ndai yubak hpe mai sat la gaw, Yesu sha she mai sat la majaw, shi kata kaw gang bang la na, anhte hpe shi sat la re. Ndai lam hpe anhte grau na yu. Shawng na Adam gaw Karai Kasang a aga n madat ai marang e, Karai Kasang hte anhte wenyi daw hka si mat na matu galaw ya ai. Jahtum na Adam gaw Satan hte anhte hpe daw sat la nna, anhte wenyi hpe Karai Kasang hte bai matut ya, jahkrung ya ai wenyi re. Dai majaw gaw, i, ndai tsanlun lakung hpe, i, ndai dan la nna, kaja ai tsanlun lakung kaw bai shakap la ai nga, Chyum laika kaw tsun da dai rai nga. Dai majaw, anhte hpe jahtum na Adam, i, ndai wa gaw, Satan a ru sai kaw na, lakung kaw na, anhte hpe dan di sat la nhtawm, Karai Kasang a lakung rai nga ai, Karai Kasang a kashu kasha tai na matu, anhte hpe bai matut la, jahkrung la wa re. Dai majaw gaw, ndai lam hpe grau na chye na matu, Roma laika daw kaba 6, kaji 5 kaw na 9 kaw du hkra anhte hti yu ga. Roma laika daw kaba 6 kaji 5 kaw na 9 du hkra, kaning rai nme law, anhte a si hkam ai gaw shi a si hkam ai hte baw sha rai nga ai majaw, anhte nhpang sha tai nga ga yang gaw, bai hkrung rawt ai hta e mung, anhte shi hte nhpang rum na ga ai. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayam anhte naw n tai nga sana, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkrum u ga she, anhte a gawng shingyan dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkam ai hpe, anhte chye nga ga ai. Si mat ai ni kaw na hkrung rawt la hkrum ai Hkristu gaw galoi mung bai n si lu na hte, si hkrung si htan gaw galoi mung shi hpe n madu lu na nu ai, anhte chye nga ga ai majaw, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Chyum laika kaw tsun ai, shi a si hkam ai gaw da, anhte si hkam hte baw sha langai sha re da, Chyum laika kaw tsun ai. Yu, Chyum laika kaw tsun ai, anhte a masha dingsa gaw da, dai Madu Yesu hte arau wudang ntsa e si sai. Kadai hte arau? Yesu hte arau, nang ngai anhte yawng si sai. Ladoi gaw ndai kabu gara shiga hpe hkum hkum tsup tsup n na ai ahkying ten gaw, hpa baw masha, masha dingsa, Satan a masha, yubak masha, nang nawku jawng mi, kaw mi, mahkawn hkawn nga u ga, magam mi gun nga u ga, amnawng nga u ga, daw jam nga, hpung masha, komiti tai nga u ga, ndai hkum tsup ai mungga hpe n na la ahkying ten gaw, nang yubak masha sha re, masha dingsa sha re. Dai majaw, anhte a masha dingsa mahkra gaw da, dai Madu hte arau wudang ntsa e si sai. Kadai hte arau? Yesu hte arau wudang kaw si sai, nga tsun. Dai majaw gaw, nang ngai anhte yawng Yesu kaw bang la nhtawm, i, wenyi ndai yubak ningli hpe shi kata kaw, yubak ngu ai ladoi hpe, yubak ngu ai makaw malu mahkra hpe shi kata kaw bang la nna, anhte hpe shi hte arau sat la sai re. Madu hte arau si sai wa gaw da, si ai wa gaw gara kaw na lawt, yubak kaw na lawt pru sai da, nang yubak hte n seng sai. Hpa baw majaw, nang ngu ai anhte ni mahkra gaw, Yesu hte arau ngai si sai, Yesu a si hkam gaw nye a si hkam ai, Yesu hte arau ngai si sai ngu hpe, nang dai ni na nang hkap la sai hte, gara kaw nan lawt sa ta nga, yubak ngu ai Satan a ru sai, Satan a amyu kaw na nang lawt pru mat sai re. Dai majaw, Satan a mayam galoi n tai sai da. Dai majaw, Madu hte arau si hkrum ai wa rai yang gaw da, dai Madu hte arau hkrung rawt na re, nga tsun da. Dai majaw gaw, masha dingsa Yesu hte arau si sai. Ya anhte Hkristan ni chye ai, si hkam ai gaw, Yesu langai hkrai sha si ai hku na anhte chye na, dai gaw shut ai re. Yesu langai sha si ai n re. Yesu hte arau anhte si mat sai majaw gaw, yubak kaw na anhte gaw lawt sai. Yesu a asai gaw anhte a shut-myit mara mahkra hpe jasan jaseng kashin kau ya sai. Yesu a wudang ntsa dagam la hkrum ai marang e, nang ngai anhte yawng kaw lawm hkrat wa ai, dagam dala gaw mai gaw sha mahkra hpe shalawt ya ngut sai re. Dai majaw gaw, ndai hkum tsup ai hkye hkrang lam hpe anhte chye ra nga ai. Dai majaw gaw, ya anhte Karai Kasang na man e, Yesu langai hkrai sha si ai hku na anhte chye na dai gaw, jashut re. Yesu hte arau anhte si sai re. Dai majaw gaw, shawng na Adam shi hkrai sha sha n re, shi hte arau anhte sha, hpa baw shi kata gaw anhte gaw ningli tum hku na rawng ai. Shi sha ai anhte sha ai baw, shi shut ai anhte shut ai, shi hpe yubak masha ngu na shamying gaw anhte yawng hpe shamying hte maren re. Hpang jahtum na Adam a si hkam gaw anhte si hkam ai baw, shi a si hkam ai hte maren, shi hte arau lup sung hkung kaw mung, anhte hpe arau lup makoi kau sai. Masum ya ninghtoi hta mung, dai Madu hkrung rawt ai shani e, anhte gaw hkrung rawt sai re. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa e anhte yubak mara dagam dala mahkra hpe kalang ta wudang ntsa e shangut ai bungli re. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu kaning nga sa jahtum e nsa dawm la shaloi kaning nga tsun a ta nga, ngut masali ai nga tsun da. Ngut masali ai. Ngut ai ngu gaw ga si langai sha ba n ka da. Ngut sai, ma sai, nga tsun da i. Ngut sai, ma sai, mahkra, yubak mara dagam la mahkra hpe kalang ta, dai hku na Karai Kasang gaw, ndai masum mahkra hpe kalang ta, ndai wudang pungkum kawng ntsa e shangut kau ya bungli re. Dai majaw gaw, ya anhte na zawn rai nna, azin ayang chye na na matu, aw, Madu Yesu Hkristu nye a yubak hpe gara hku shalawt ta nga, shi a kata gaw anhte hpe bang la nhtawm, shi hte arau wudang ntsa e sat si mat sai majaw gaw, ngai gaw yubak kaw na lawt sai re. Chyum laika na dai hku tsun chye na ra. Shi a asai hkaw kau gaw, anhte a shut-myit mara yubak a majaw galaw ai nlang hte mahkra hpe jasan jaseng kau ya sai. Yesu Hkristu wudang ntsa kaw jen hkam gaw, nye a dagam la mahkra kaw nan shalawt la ngut sai, ngu hpe, ndai lam hpe anhte gaw azin ayang chye ra, ndai gaw kabu gara shiga ngu dai re. Dai majaw ya, lai sai aten hta nang chye na da ai hkye hkrang la lam hte, ya Chyum laika gaw Yesu a si hkam ai asai gaw wudang ntsa shalawt la ai kabu gara shiga hpe na shaloi, bung ai kun, shai ai kun, nang myit la u. Asai hte sha hkye la ai hkye hkrang la lam n lawm ai, asai n lawm ai sha n mai hkye la ai, wudang n lawm ai sha ma n mai hkye la ai, n si hkam ai sha ma n mai hkye la ai. Ya anhte gaw wudang hpe gaw anhte Hkristan ni chye ai, rai tim, wudang a marang e hpa baw lawt ai re n chye ai. Wudang hpe gaw chye na, wudang a shalawt ai lam n chye yang gaw, dai hkye hkrang la lam sep kawp n re, n hkum tsup ai hkye hkrang lam, adaw ajan shayawm kau jang mung, hkye hkrang la lam n re. Wudang n lawm ai sha n mai hkye la, asai hkaw ai gaw chye na, asai gaw hpa baw hpe kashin ai mung, anhte chye ra. Ya anhte asai gaw hkaw ai gaw chye kau, asai a marang e hpa baw lawt ai lam n chye. Yesu si hkam ai gaw chye, tinang mung Yesu hte arau si gaw n chye re, Hkristan ni grai law ai. Dai majaw gaw, nang ngai anhte ndai hkum tsup ai hkye hkrang la lam hpe anhte lu la sai ni gaw, anhte yubak mara dagam la kaw na anhte lawt sai ni re. Dai majaw, yubak ngarai de anhte gaw sep kawp n seng sai. Karai Kasang gaw ndai gaw i ngut masali ai, hpa baw ngam da, dagam dala ma n ngam da ai. Dagam dala hpe, anhte gaw Karai Kasang a kasha gaw tai sai, rai tim, hkye hkrang la lam gaw nawk ngam ai, ngu na tsun ai gaw, dai gaw, myihtoi masu re, hpung sara masu wa re. Ndai Karai Kasang hkye hkrang la lam gaw, dagam dala n ngam da ai, dai hpe anhte chye na ra i. Dai majaw gaw, yubak mara dagam la mahkra hpe shalawt ai re. Dagam dala she, anhte hpe n shalawt yang gaw, wudang n ra ai, lungrawk hkan e i wa abyen sat la tim mai na rai nga, n rai i? Rai tim, Yesu gaw lungrawk hkan e n mai sai, kwa ndung hkan e n mai sai, htaw hpun ntsa hkan e n mai sai, i, wudang ntsa kaw nan Siria nang na, i, shingran laika gaw asan sha tau hkrau na ka da ya sai re. Dai majaw gaw, Yesu a si hkam ai asai hkaw wudang a marang e, anhte gaw dagam la law sai, asai hte shubyi mara nlang hte hpe jasan seng kau sai, Yesu hte arau si ai a marang e, yubak kaw na law sai, ndai hte masum hpe kalang ta wupung gumkawng ntsa gaw Yesu shangut ya re. Dai majaw gaw, ngu masali ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw, Yehowa Karai Kasang gaw gade ram nang hpe tsawra ta? Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, nang hpe tsawra ai. Nang ngarai de sa na hpe Karai Kasang n ra ai. Madu Yesu du nang hpe gade ram tsawra ta? Htani htana n hka ga Karai Kasang hpe hka na re chye nga dingla nan, nang hpe sa hkye la dai re. Sumsing tingnyang, arawng shadang, hpung shingkang yawng gawng jahkrat nda na, manu mana masat shabat re, nang kaw yu hkrat wa gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra ai lam re. Nang hkam mana sha na, na yubak mara dagam la mahkra matu, shani Madu Yesu hpe manu mana zingri zingrat ai. I, shi a hkumhkrang kaw gare na ahpye alam ngu gaw tsun hpa la hpa ba n nga hkra zingri zingrat ai. Dai gaw, nang galaw ai yubak mara dagam la mahkra matu shi hkam mana sha re. Dai ningma a marang e, da anhte a i ana mahkra hpe shamai tsai ya sai, nga na, Chyum laika gaw asan sha ka da. Dai majaw, anhte gaw hpa baw rai ta, ndai yubak mara dagam la lu ai mahkra Karai Kasang na man e, punggung kaw na le lagawn dung hkran ahpye alam kap ai, mangkam mashang de Karai Kasang kaw bung ai. Rai tim, ya dai ni yubak mara dagam la mahkra hpe shalawt kau ya sai majaw gaw, nang gaw Karai Kasang na man e, manu mana dinghpring ai masha tai masai. Karai Kasang na man e, nang hpe Karai Kasang gaw yubak masha ngu na Karai Kasang nang hpe n masat sai. Lai sai dan nang kadara mi hpa mi galaw wa u ga, nang galaw shut sai lam ni mahkra hpe wudang ntsa gaw, Yesu ntsa gaw mara kaw na na, shi a asai gaw si hkam wudang hte mahkra hpe Yesu Hkristu shalawt ya sai re. Dai majaw gaw, na hkum nang yubak masha ngai re ngu na galoi shung gap la, nang hpe Karai Kasang gaw yubak masha ngu na ma n shamying sai, nang hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai wa ngu na Karai Kasang gaw shatai la sai re. Dai majaw kyu hpyi yang mung, galoi ma, Madu e, ngai gaw yubak masha rai nga, galoi shum yin la, chyeju Madu e, na a chyeju marang e, ngai hpe sharin shapring la sai majaw, chyeju shakawn ai law, ngu na, galoi mung dinghpring masha re hpe galoi ma yin la ga, dinghpring ai masha rai jang she, nang dinghpring ai hku na nang asak hkrung lu na re, dai hpe anhte chye lu ai. Dai majaw Karai Kasang na man e, ngut ma sali ai, hpa ma ngam ta. Yesu gaw ngut sai nga tim ya, Satan gaw n ngut shi ai, dagam la naw nga ai, dagam la naw shalawt ra ai, kyu naw hpyi ra nga baw ni. Dai gaw Satan a bungli re. Pungkum gawng gaw Yesu ngut sai ngu hpe n ngut ai, ngu ai lachyum hpe shaleng ya, i, jahten ya, Yesu Hkristu a magam bungli hpe, i, asawng ya, jahpoi ya hte bung nga ai. Dai majaw anhte Karai Kasang a hkum tsup ai hkye hkrang la hpe ndai zawn re anhte hkum hkum tsup tsup chye na ra ai. Dai majaw gaw, lai sai ten nang chye na da asai hte sha kun, galoi n mai lawt ai. Si arau si ra ai, asai hte wudang hte ngu ai, ndai lam hpe anhte azin ayang chye na na, hkap la kamsham ai hpe she hpa baw nga ta yang, hkye hkrang la ai lam nga na tsun da ai. Dai majaw gaw, ndai hpe chye na jang gaw, anhte masha dingsa dai Madu hte arau si sai re majaw gaw, da, yubak kaw na lawt sai, nga na tsun da re. Dai majaw kasa Pawlu gaw, Galati 2:20 kaw kaning nga tsun na ta da nga, ngai gaw da, ngai gaw, dai Madu hte arau, Yesu hte rau wudang ntsa e da si sai, nga tsun ai. I, kasa Pawlu, ngai gaw Yesu hte arau si sai. Kai, kasa Pawlu ni, Roma hpung masha ni, Korinhtu hpung masha ni, Galati, Ehpe hpung masha ni mahkra gaw, Yesu hte arau si lam hpe chye ai. Dai hte maren anhte mung chye sai. Gara hpe tsun ai ta nga, Shawlu a prat i, shi a Karai Kasang a hkye hkrang la lam e she n lu la sai gaw, hpung sara re, magam gun re. Dai ten hta Shawlu, amyu hpe tsawra ai, nawku hpung hpe manu mana tsawra ai, manu mana shadik shatup la wa re. Nang ngai anhte hta grau na hpa gaw i tsawra ai wa re. Rai tim, shi a tsawra ai lam gaw, Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe n chye na sha, magam gun nga, kadai hte seng a ta nga yang, Satan hte seng ai hpung sara kaba wa re. Hpa baw majaw, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe n chye na ai, Hparishe Shawlu wa re. Satan a magam gun Shawlu, Chyum laika hpai na magam gun ai wa re. Kai, ya ndai gaw Pawlu rai sa. Pawlu. Ndai Pawlu ngu gaw, aw, ngai masha dingsa, ndai Shawlu ngu ai masha dingsa, Satan hte seng ai masha dingsa gaw, Yesu hte arau si sai, ngu na hkap la sai hte, hpaw masha tai dang yang i, ndai Pungkum gawng kaw galaw ya, wudang a Pungkum gawng kaw galaw ya, hkye hkrang la lam hpe, Chyoi pra ai Wenyi shi hpe jahpaw shapyan nna, shi hpe chye na shangun ai shi hpe Pawlu ngu na Karai Kasang gaw shamying la re. Dai majaw gaw Pawlu gaw kadai hte seng dang, Karai Kasang hte seng ai. Lam lapran e, i sha, asak 30 ning tup, Satan a bungli galaw ai hpung sara kaba wa re. 30 ning Htawra maga de gaw Pawlu rai sa, Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe lu la nna, Karai Kasang a matu magam gun ai Pawlu tai ma sai, ndai hpe anhte chye na ra. Shawlu ngu ai ngai gaw da, Yesu hte arau wudang ntsa kaw si sai, nga tsun da. Dai re, dai majaw ya, dai ni anhte, nang ngai anhte yawng mung, masha dingsa, yubak masha, ngai ni, anhte ni mahkra Yesu hte arau si majaw gaw, arau si sai majaw gaw, yubak kaw nan nang lawt sai, asai hte mara, dagam dala hte wudang kaw nan anhte lawt sai re. Dai majaw, ya ndai Chyum laika gaw anhte grau na sang lang na chye na matu, hpa hpe hti na tang ya, 2 Timote 2:11. 2 Timote, daw kaba 2 kaji 11, da ndai gaw kangka re ai ga rai nga ai. Anhte shi hte rau si saga yang gaw, shi hte rau mung hkrung rawt lu na ra ga ai. Chyeju kaba sai. Yu ndai gaw, da ndai gaw da kangka re ga re da. Ndai gaw tsun da gaw i, galoi mung hten mat n chye ai ga hpe tsun ai ga i, shi hte arau si ai rai yang gaw da, shi hte arau rawt na re. Dai majaw ya anhte Hkristan ni Yesu langai sha si ai lam hpe nang dai hku na sha chye na yang gaw, nang lani mi de ngarai kaw nan, nang lawt na lam n nga ai i. Dai majaw gaw, dai Madu a si hkam ai gaw, anhte si hkam de baw, dai Madu de lup sumgaw lup kau gaw, anhte lup kau hte baw, maren sha re. Masum ya ning hta e Madu Yesu Hkristu gaw lup sumhku kaw nan hkrung rawt ai shaloi mung, shi hte arau anhte hpe hpawn sharawt la sai re. Dai majaw gaw, anhte Sunday ngu ai i, ndai tsin-ya a shawng na ning hta e anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau gaw, Madu Yesu Hkristu hte arau hkrung rawt sai hpe chye na hkap la sai ni, dai anhte hpe jahkrung sharawt ra Yehowa Karai Kasang hpe sa du shakawn kungdawn ai aten ladaw re. Dai majaw gaw, Sunday ngu ai i, anhte ya hkrun ra ninghtoi laban hku na anhte bai masat la ai. Moi na laban gaw i, ya 6 ya rai nga i, Tatamani Atindaw ngu ai i, tsin-ya laban ninghtoi hpe nawku nga dai gaw, ga shaka dingsa na re. Ya ne, ga shaka ningnan de gaw, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ninghtoi hpe laban shatai la na, anhte gaw laban ban ai. Dai gaw hpa re da nga yang, Madu Yesu hte arau hkrung rawt sai, arau rawt sai ngu hpe chye na ai wa a matu she akyu rawng ai. Ya gaw Madu hte arau si ai, arau lup ai, arau hkrun ai mung n chye sha she, anhte gaw laban ban taw nga, nawku taw nga, hpa lachyum n pru ai. Hpa majaw, Yesu hte arau awng padang rawt ai myit n re. Dai laban ninghtoi gaw, Yesu hte arau awng lu sai ni i, awng padang ngut sai ni she, dai Yehowa Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lu ai wa re. Dai majaw Madu Yesu gaw ngut sai ngu na, i, nsa hti ai shaloi i, le Jerusalem kaw na, i, nawku htingnu kaw na, ndai chyoi pra dik htum ai i, gawk kaw na, ndai kalaka i, sumpan yawng ga kabrang mat ai gaw, hpa re da nga yang, ndai Madu Yesu Hkristu a si hkam ai asai hku ai wudang a marang e, Karai Kasang a man e yubak mara dagam la mahkra hpe shalawt kau sai a marang e, Karai Kasang hte anhte a lapran e, hpa mung madin n din sai. Hpung up wa hte hpung masha ni, gara wa madang Karai Kasang hte grau nna lu ni hte, hpung up wa rai nna grau nna Karai Kasang hte ging dan ai shum shadu, tsep kawp n re. Hpung up wa mung Karai Kasang a kasha sha re, hpung masha ni mung Karai Kasang a kasha sha re. Karai Kasang a man e arau sha shang na ahkaw ahkang anhte hpe jaw da ngut sai re. Dai majaw gaw, ndai nba kalaka i, ka-ang brang rai na, i je amya mat ai lachyum gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran e hpa madin ma tsep kawp n din sai, ngu a lachyum hpe shaleng da re. Dai majaw gaw, Karai Kasang na man e, anhte hpe dinghpring ai masha shatai la sai.